Manipod ka ni Idol Joey C. Tiniport na Gilas sa Naturalized player Justin Brownlee. Nakasublin iti Pilipinas. Ating mga tiniport manipod ka ni Idol Joey C. IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Nakasublin iti pagilian ni Naturalized player Ken Ginebra import Justin Brownlee para iti panagsagana iti mana window iti 2027 FIBA World Cup Asia Qualifiers. Kinumpirma dayto ni Meralco team manager Paulo Trillo iti idatateng ni Brownlee iti Pilipinas iti laing kalman ken saan na makayayam para iti East Asia Super League Season 3 home and away kas Meralco player kontra Macau Black Bears itangal daw iti New Cebu Coliseum. Malagip anay padamang gadaan sakit ni Brownlee ang pneumonia rason asa na nakapagayayam iti Meralco Bulls iti EASL. Ikan prioridad ni Brownlee para iti Gilas Pilipinas amang rugi iti first window para iti away game kontra Guam ito Nobyembre 28. Against sayo iti Gilas Pilipinas iti sumagmamanungal daw iti Inspire Sports Academy iti Calamba, Laguna. Mangrugi manen iti practice iti Gilas Pilipinas kalpasan na naglepas dagito iti maikapito a pwesto iti FIBA Asia Cup 2025 iti Jeddah, Saudi Arabia. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN. IFM News.